Anglong berta kathanji bangli sami gitanjli hansepi aprangsi berta thepi arjuitha Difu Water Resource along RTI pen kehang project report kipi thek theda jok usuka atung Guwahati Chief Information Commission Lapen State Water Resource Department along lamhoi kipi dam Hawar ke hat along arleng ke thi dopa ke joyason mandeda jok pan intia rong amekar aning kipung cepaklang Abangawi puchini pamesi Difu Panchayat Koloni along tanghu kilut Jirikinding PWSS Water Supply Scheme Kireng Jengsi Dokok Keong Dongaratum Langjun Longle KEC Pen Pining Aningkan Koila Kang Hotomapan Kang Dunjima Mateladak KEC Pensi Koila Pangpurongma Kiramtang Surihini Rakroi Troxy Pen Trainer Cap Aningkana Parman Mistri Balia Rong Jamuna Rong Lapen Pandighat Adak Kikrongput Jamuna Royalong Executive Engineer Difu Water Resource Division Tumpen Matha Uri Mate Langtenga Sai Denglo Sita Akam Ki Or Eajok Usukatum RTI Pen Project Report Hanglo Sita Pitektedet Anparta Surhinira Grainer Kapaningkan Paigunia Chiklo Inkoyarni Sitame Chuningrilo Bonta Water Resource Atum RTI Ke Hangating Project Report Pitektedet Bangso Puthak Kedam Tang Pai Pai Crazy Guwahati Chief Information Commission Assam State Information Commission along Chief Executive Engineer Water Resource Department Guwahati along Lamhoyalo Paledam Etlo Pusi Usuka Kongchun Bang Jintu Hajarika Berta Nang Pale Flood Control বিভাগটোৰ ওপৰত আমি কিছুদিন আজি বহুত দিন আগত এখনি RTI তেওঁলোকক আমি এখন আবেদন কৰিছিলোঁ তেওঁলোকে সেই RTI দিয়াত ইতলৈকে মান্তি হোৱা নাই হেতু কাৰণে যোনটো RTI তথ্যজন আয়োগক আজি আমি গোটেই সেই কথাখিনিৰ ওপৰত আমি আজি তেওঁলোকক কমপ্লেইন দিছোঁ আৰু কৈছে তেওঁলোকে আমাক যে ইমিডিয়েটলি এটোৰ ওপৰত তদন্ত কৰিব বুলি তেওঁলোকে আমাক আস্থা দিছে Difu Police Station angkang Pirwi Market adung kedo Panchayat Koloni Alpana Ronghang pi ahem kanghu kilut Birta kachini duna tengke Alpana Ronghang pi nili block along si sai ke claim Alang limit hang asai kachedama PC atumia jo apor kanghu atung warsai cho endun si hem atala thengdam daglo Lapen hem arlo goodress kedo an ingputekang etsi hormu perianta warchosi ador ke so hormu anke inhupon edlo Kanghu atum non COVID-19 kaphere meme aporahut warsai cho endun si pu ahem phua bang ave pu chini pamesi warsai cho en ponlo bangso kanghu puthak ahem phuvek lamhoi mate FIR ki PGC chisik lopu setame birta kapangrum boma porahut anke klar daga birta longpon pelang dipupen songjalining lengpi Newsfast Karbi Anglong Karbi Anglong ke kai kimat munit ang nupen chethan pon Karbi Anglong ki ser anglong si nang manlo Achela dak platinum, ser, jangtu, kerosene, koila lapen, kaprek ahamuta long eradin. Lasonsi non malom koila kang huatum aning karongarni nang kilipu amat, koila kang hu pangcheng bomsi, jojor chonghu bomlo. Sita, Lapu Forest Department chokomar atum kang huatum apan langdun dingsi, thekpon long. Sita me Forest Department atum ke non malom koila inhu bom, lupu ke chini pame sita, chini ne chekrong de. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangpen Jakong Chahar Jakpen Koila Kang Hua Tumapan Nep Igdang Hai Jima Hai Heke Aporsi Nang Thanpo Ate Karbi Anglong Adim Kiliu Seng Adim Non Ningkan Hinia Pitlute Koila Kipura Dimke Langteng Adim Mandepu News Text Report Newsfast Karbi Anglong Non BJP Sarkar Karbi Anglong Chingthur Olopu Konatlo Chipindak Chot Difualong Chingthur Tahai Bonta Rongatok Anotowar Player Boktok Inghan Lang Bungsi Donang Bomlang Lapen Pan Ingtia Rongke Hawar ke hat town pen kilometer isian chotlo Lasi Poriborton Kalisi Khaliborton Cheplang Derajok Pan Ingtia Rongang Bongkatse Jokatum Lapen BLO Tum Radaphan Kachong Thoya Jok Radatum Ningkang Samsi Chepaklang Pon Pan Ingtia Rongarat Kiduk Avi Chong Sibdun Lason Don Kherok Anbak Ahem Kimpi Sitami Patang Pipedetsi Tangka Chepanglim et Aputhak Ningkang Samse Chepaklang Laso PMAYG ahem so puthot nang patang pichunang jipusi pan ingti arongamekar kehang pasu Lapen job card kedo bonta akam choklem dunongle tangkata longdunde
lapen job card atangka cetha patumalong penta inut along suri sira pharopho an endundet lasi pini hawar khat pen pan ingtiarong aradatum phurpak pen ningkang samse chepaklang nang limene ko pilone babu singbe nang babu sing be dei tangar lo pusi na pu nang le phan ke ha so heme lan ve lo pusi nang le phana pala anwar lo pu lasi la so hem tangde da apot nang le kopi se alang phan pu pa nili pula hai nang patang te pulo te kes nang logal chogi pusi pu nang le pula ha dalang tum pisi hala pu ben lamwai nang chipi dun thulang ko lason chok chilo pusi pu ala bang so hem ke wana bang e koma eglone la indra sinanga na indra akur ke intipi na indra bang alang li rong konalone rong ni pinibu ma londe nang li seme job card seme nang li non pon seme londe la nang li job card ke nang li men dodi ningka nang bong la nang li so job card ke chi odlong ke ningkan li ningkan plian odlong la seme ek bar seme nang li londe la patai system hai sani li ke cheng sia bang ke Karbi Anglong li tum phanon la hem so nang ipi kali tum paning tierong bang ke ningkang samset he pik la pen ningoi pik son thegam long lo athe ki duk phan rabji pulote ason kali la tum ta hem ke metalang danta do ning tung dak lukiala ye malang kon sing rong pita mela so bang ke rab jin belang tum paning sai nai jong sing sai thek the pulote alang li dak pen ar ku pen chi uta choklo athe ni li klem thek hello pu bang ke dak ke non punang kok bo dak paning tierong ke thegi ding amuni si gong dak ke KSL main puta do ward commissioner ta do ex minister ta do dake EM ta do dake pulotang de pinila sonang ke mandet bangkel tum ding duk meme da son bangkel tum doi doi lira son sinang manang ji pini hem ke tangte bangkel tum ke dake avedet nangi polo komone toar ka avedet nangi mok ta avedet nangi polo komone pini job card ke thanon de nai ta avedet nangi polo asila son bangke prap jin pen Karbi Anglong Autonomous Council ban nilalang lihan chuning rilo jong si lala nona tangka ke thanon phan jong sila sut phaning sai thek the pulote nangli tame non ki do bom ni tum lukele em tame alang li phanda pasun vek nangi laki li tum ki du kelak pan kelang rem lo lalang tum sinon pini bang kila dak ni li thek nam lo teng pulote ta sini li lang sing tom Bukajan LA angkang hanjang langsung langteng arong adak tuwar kasalam ponjia phan pura Niphai Narkep Arni MLA Dr. Numol Momin Arideng Pensi Long Eke Somponsi Laso Long Engineer Lapen Ki Thegi Dingatum Chetong Dun Labang So Long Eke Sompon Amaya Long Than Pon Lo Apora Teng Pensi Sai Kapatang Ponjia Phan Lapen Asai Ta Pamisian Nangji Pusi MLA Dr. Numol Momin Ahin Pen Laso Langteng Contractor Pini Alom Pen Latum Ke Klempang Chengpon Bomlo Labang so atowar 2.3 km lapen kalwar abangsi isi aphansi panong ponlo lapen pinipen kalwar abang selampang chengpon labang so atowar lapen kalwar nangki pipon thek apot MLA Dr. Numol Momin lapen local MAC Jagat Singh Ingti aphan Sarihajan langteng isi araratum kachoro pajir ponlo lapen kebang jilang arni puthot nanglang ponthu bompo pusi ningche thelo pusi ongdung arara tumpen birta pachini pon news desk report Newsfast Karbi Anglong West Karbi Anglong Amreng constituency Jirikindeng ICDS workers atom chingrum si pini amena asai hem kapang thirasai bengpon lapen alang litum local MEC Rina terang piaphan choneng ripadopon alang litum chokidar kavedet ajok amina tumsi kapang thirasai klempon ang koklo lapen bandaribal kavedet ajok barpi barso kedota ICDS asai hemalong si barpi barso kedo lapen ke ICDS atom meeting do pulote kedo kethak adimanta ave lasi prapchin pen committee hall nang kimpia sonte mepar jipusi ICDS workers atom pen choneng ripon kheroni pen ransing teron Newsfast Karbi Anglong Assistant Executive Engineer Kheroni Subdivision PHC ke parlo Jirikindeng Aparman Ilis Ingtipi Karbi Anglong Autonomous Council EM ki khibom ahut Jirikindeng arat atum ki junji alang kisung thekpon longsi Jirikindeng ahawar mathapi lapen kabor I ajoine Jirikindeng PWSS Water Supply Scheme Kim Piponlo Labangso PWSS Water Supply Scheme
Kimpide tapi non puanta repairing ji aphan asai cheklem pon pelang. Lapu pipeline amokha hai hui abangke chinghang thailo. Lapen rong asor abangke langlong pon wangwe pinlang. Bon sitame lapu sanctional officer atumpen alolong kapaklang pon ke jerikindeng WSS water supply scheme ke mesen pen lang ke me kijun longpu paklang pon ke ningduk alam the. Athema adimalong nang kahumri ke thek pon long ahut ke scheme along amat si lang ke long pon chot. Lapen along kaprek adim along pen ke pipe chinghang lablo. Bang sojok lang long pon wangwe pinlo. Anparta labang so scheme along pen ilong vet adim si chai nong gari la pen phule phukok bong et hai hui pen si lang chiroi pon si don pharoi sira don phokep arat atum ke lang filter ateng kita ave pen si lang jun pon bomlo anparta labang so scheme aphan ke SOPD scheme amen pen suri hinira craner cap pen craser cap aningkan repairing ji aphan GI pipe la pen UPVC pipe Hongnita nangkile do bon sitame alu along do puchot akama bangke thekpon longle labang so puthak Karbi Anglong Autonomous Council pen jirikindeng PWSS water supply scheme puthak lapuson si awar sai kiklem pon thekpon longle la lapen local MAC Rina Terang pi dokok apita non pu anta jirikindeng arat aparman kaching thora sayamo kiklem pi puke Heklong lepin lang pusi hadak arada tumpen ningjerinti. Neligi pudam jibang ke labang so PH ke akirap thang tawe. Lake ladak langkisan along ilong pilo lang pilo. Pen la pen dam chot mitar haru hinian bak adim ilong pilo lan chot lo. Pu bujar ta prang long ni long thom do up to Assamese High School anta ilong do prang nang ke salam ceng ke non ke awelo. Lang li lepin lo la long ni an se lang li chot lo. Ladang jirikindeng arat la anan tu munit ke ong la long ni pen se lang chit he chot lo tawe tengki tawe la ke nang ke selam ceng hut la pipe piblo la penan chot lo tengki aphanta velo non afi repairing ta velo thang ta velo lage pipe ave tuning tanang lele pening tanang lele repairing process abang ke isi tawe asapan tawe la kaselam ki ceng hut ko an malan chot lo thang tawe pin lo Heroni pen Ransing Teron Newsfast Karbi Anglong 1 number Duaramla constituency arlo Rajagaon pen tum prop lapen phoksong kacheleng PWD atowar pi keheno jok kidam kibang arat tum akisung pen chetong nanglo lapuson kacheleng kisung nang koklake inut bahini atum mithang ali ke chepalong japhan arlong kithu mate sen gravel ki phurpen ki ponchimit mipin ajoksi bangso towar keheno long pusi kacheleng kisung ki phora atum pen than pon Lasi Duaramla constituency arlo kacheleng atowar ke lahenlo Lasi bangso towar ke heno puthak 1 number Duaramla constituency MAC Prabhat Chandra Taro kupisi pudunde det langdinglo puta rat tumpen ningjerenti Lasi bangso atowar ke heno puthot kapami pon thuji aphan kedam kibang kisung ke phorat tumpen choneng ripon wathat langso pen Rajan Ronghang Newsfast Karbi Anglong Non malam sofa bertaington sinem Come one, come all. Langi TVS opposite of Tarlangsong main gate, Difu Manta Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare part and accessories are also available here. Servicing facilities and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Bertagang tonpen nang chirui thulo. Bukulia Police Station angkang Silveta mate arlong rupat atowar kekekalong piniada por 5 pi apor malom ihumatrak kacengkoy. Kachini dona tengke dangkroy hini atrak overtake ajoinisi kacengkoy kachepharleplong. Gari katewara phantong sekot medical ponlupusi handyman than. Dimapur jabo ase no. Kiman time accident hoise gari to? Ratipura 4টা মান bajal. 4টা মান bajal. Ki gari logot mane side to korise? 12 chokal logot. 12 chokal logot. 2টা 12 chokal goise. Hente overtake korise na na side? No etu rastate turning te overtake korise. Hente Difu pura ahise? Difu efalo pura ahise. Apni to keba
ডিমাপুৰ যাব আছে ক'ত পৰা আহিছে গাড়ীটো হা গুৱাহাটীৰ পৰা অঁ ঠিক আছে ড্ৰাইভাৰ ড্ৰাইভাৰটো অলপ দুখ পাইছে তাৰ কাৰণে মেডিকেল লৈ গ'ল অঁ ডবকাতে ঘৰ হয় হয় ডবকাতে মেডিকেল পঠাই গ'ল অঁ আপুনিতো হেল্পাৰ ন Pinya berta lansi bajut lo domain thak me kardom.